Je jedokke manuj tar se ham gotte gom lagegoi. Pap goriyer bile pap gotte midi lage, hugiye midi ari peye dok. Punyo goriye manyor punyo gotte midi lage. 9:15 oi jeyegoi ecche ret. Iye eja ham gorodon ama mistirigun, Buddho asonan banette dol Burmese design-e. Nabile mui edok ret ham baji dongotte senne noi. Tara mone hone goron hei so. O sroddha bora mone ham gorile dugor haman, hottor hamano gai gai mide lagibode, gom lagibode, monor huji lagibode. Monor bidire sroddha loi jokke guribe Buddho sasonor ham, iye so. Ini ekkore, ini olode thok donde, oi itteni jori no puribette, doro ole pobak seni. Hap hap poide poide guri. Ei hale dan guribar ole, jogajog guribar ole molloi 9636762211. Ibot contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani age. Punyoban munichor joto bile lamba guri bajibek, totoi sorgo pottan, nirbano pottan dobdoba oi. Haron ekdin bajile ekdin punyo guribek, sil palibak tara. Ek maj bajile ek maj bej tara sil palibak, dan dhormo guribek, punyo guribek. Kintu pabi manuj bili joto lamba guri bajon, totoi norogor hanabo ojar oide. Haron bap ma loi hojje bajibak, joto lamba guri bajibak pabi manuchun. He, mot hebak, hara habak, sanda undo guribek, ei sei guribek, deng paji guribek, aro bor bor mui guri lecture maribek, aro ei sei guribek, aro hono tarar sedokke feel no oi pabi manyor. Hiri aro tappa jinissen no thai oi. Jar phole bek okusolani goron. 10 bojor bajile aro 10 bojor song pap goron. 20 bojor bajile 20 bojor song goron. 30 bojor bajile 30 bojor song goron. Tar mane opayor bojong hulot jebar, bojong tole poribar loi hanabo tarar totoi ojar oi. Hintu punjoban manuj jotoi lamba guri bajibo, ei totoi dan, dhormo, sil, bhabona guribek tara. Hakkonye jinghani enot hudu hojje bajebar, ohongkar guribar, rag guribar, maramari guribar, ei sei guribar hudu somoy. Didinye guri, hakkonye guri jinghani enore huji guri thebar, monor sitto pobitrota guri thebar. Iye ini camera-anot gome sin no paide, hap hap hoide hoide. E uju uju guri donde, sigun ole thok donde, ittun ui doro no ode, cement-ani doro no ode. Ar ekke jori poribogi enette, se thok donde, seni hille pobak aro. Dol tinno Buddho murti banebong. Jattun jattun dan dhormo guribar mone hoi, sroddhaban dayok dayika, amar loi contact guri paribi. 9636762211. Gambhir guri banebong. Sei number bo olode mor. Siyot contact, WhatsApp, Google Pay, PhonePe bekkani peba. Iye so, it lagibode 2000-o haja hacche. Ei sok sok benga honga edokke guri itteni hojare oye. Polla polli, polla polli edokke guri nejare oye. Sotto bane ede dok. Dol oye. Sate pap guriye manyor, pap gotte hugiye midi ari peye dok. Buli simbuge pana ola peye dok. Midi lage, uccho gore de bile aro uccho gore de. Manye hodo sei debak, te debak, pabo am, tabo am gotte. Tara toto nakko ojol oide. Hiri uttappagan jokke jebogoi, ijjot bijjot bekkani laj dorani jokke jai oi. Pap gotte gotte munussoro senne ekko sitto eje hoide. Jar phole pabi manuj joto lamba guri bajibak, toto lamonye hanabo gojar oi. Punyoban manuj, ecche sil, helle somadhi, ma bap seba guribak, borjon sujjon, tara sogot bajibak, seba porayon obak, Buddho dhormo songho sroddha guribak, doyelu, korunaban, sang sangi tara monani punyo ham guribak. Senotte punyoban munissoror jeto lamba guri baje tara trishna hoi guribette bajon, poran bolar mongolotte bajon, nijoro mongolotte nirban lab guribette. Ejo bekkune ADFM-or Buddho hatto ibot hajar hajar manuj ene Bhogoban Buddhore thobona guribekki, sebona guribekki, pujo guribekki, manyor sroddha jagibo. Sei moha punyo bagi tumi oba. Iye Bhogoban Buddho bore ibot bojibong. Ibot horoli dali dibong. Horoli denar poredi, fill up goranar poredi, iye ekko gat otte, surung otte. Iyot horoli fill up goranar poredi uguredi aro dalai dibonge ai aro. Dol gurinei iye ejo ham gotton tara. Mone hone gottonde, mui bole bole baji no dong. Buddho dhormor songhor joy ok, oboidanar joy ok, amar ekko ekko rokto hudu ekkan ekkan nijej Buddho sasonor puran bola mongolotte lagei di pattong. Puran bolar suk odo, mongol odo, nirban lab odo. Sadhu, sadhu, sadhu.